Tahukah jika pemakaian obat terlarang seperti heroin dan morfin itu untuk mengobati batuk? Pada tahun 1895, Henrik Dresser yang bekerja untuk perusahaan Bayer Jerman berhasil memformulasikan morfin dengan asetil yang hasilnya ia namakan heroin dalam bahasa Jerman, yaitu Herpes, yang artinya kepahlawanan. Di tahun 1898, Bayer meluncurkan heroin sebagai obat batuk sirup pengganti morfin dan penegak batuk. Pada tahun 1913, Bayer memutuskan untuk menghentikan membuat heroin karena banyak orang yang kecanduan melakukan berbagai hal untuk mendapatkan heroin, termasuk menjadi kriminal.